Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope kita bengket ku bas bahan PJJ guna tanggal 10 seh 16 Oktober, mari ras lebe kita ertoto. Kataken kami bujur man Tuhan, Dibata si tetap engkelengi kami alu kekelengenNdu si la pernah erkeri-kerin. I bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu i bas bahan PJJ kami guna tanggal 10 seh tanggal 16 Oktober. Mindo kami gegeh kuasa Kesah Si Badia nampati kami, pangkaken sura-suraNdu man kami arah bahan perikop kami bas paksa enda. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, bahan PJJ-nta ibuat i bas Kejadin 2 ayat 4b seh 9, bagenda nina, Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, lenga lit kai pe turah i doni. Lenga lit benih ersuli, erkiteken lenga ipesusur Dibata udan, janah lenga lit ise pe ngusahaisa taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, jadikenNa jelma, embuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me tamakenNa manusia si enggo jadikenNa e. JadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Terjeng je ngenca pengogenta. Si jadi temanta i bas PJJ-nta sendah, emkap Tuhan Dibata erdahin alu ratur, alu tema besar GBP, GBKP. Bapa nande turang senina, adi siperdiateken kitab Kejadin, benaken bindu 1, maka teridah Dibata njadiken alam semesta alu tujun ras perencanaan si mehuli, janah laksanakenNa alu tahap-tahap si sistematis. I bas wari si pemena seh wari si peteluken enggo leben sikapken Dibata ingan-ingan khusus guna itamaken i je benda-benda bage pe makhluk-makhluk guna ngianisa. Si e kerina jadiken Dibata i bas wari si peempatken seh wari si peenamken. Umpamana, terang ras gelap e me inganna matawari ras bulan si erfungsi guna penunjuk waktu. Awang-awang e me inganna perik-perik. Lawit e me inganna rubia-rubia lau. Taneh e me inganna sinuan-sinuan, asuh-asuhen, rubia-rubia si meliar bage pe manusia. I bas kerina si enggo jadiken Dibata lit fungsi si berkaiten sada ras debanna, si erbanca kerina banci erdalan alu mehuli. Arah ekosistem enda, maka sieteh tujun Dibata nepa doni enda ras kerina isina, e me guna si mehuli. Ogenta sendah secara khusus noriken kerna sada peken i Eden ntah pe i Firdaus. Bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, Firdaus adalah taman kesenangan, surga, tempat Adam dan Hawa berdiam secara tetap. Ogenta sendah secara khusus noriken kerna sada peken i Eden ntah pe i Firdaus. Bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, Firdaus adalah yang pertama, taman kesenangan atau surga, tempat Adam dan Hawa berdiam sebelum diturunkan ke bumi. Yang kedua adalah surga. Ras bas perikop si jadi palas ban PJJ-nta enda, iulihi alu ringkas uga Dibata alu kiniulinNa nepa doni enda ras kerina isina. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit. Kerina si nasa lit ertina la lit si lang, kerina bekas Dibata nepasa. Kai saja pe si lit bas doni enda, jaket raya, alam semesta enda, kerinana Dibata si nepasa. Lenga lit benih si ersuli, ntah pe turah, ertunas, berkembang biak, sabap lenga pesusur Dibata udan. Enda me ncidahken kronos, sada alur logika si teratur. Kenca reh udan ndabuh ku taneh, jenari nge maka mulai turah, ntah pe lit lau arah lau udan si mambur ku taneh. E maka bas proses penciptaan enda pe teridah sada alur sistematika si ratur ras ertorosen. Bas ayat 7 ras 8, i je ercakap kerna manusia si pemena, e me tinepa si perpudina kal tepa Dibata. E pe teridah arah ogenta enda ndai, Kenca taneh ndai litap ban lau, jenari maka ibuat Dibata, itepana, ibentukna, jenari jadikenna manusia alu ngembusken kesah, kegeluhen, e maka enggo nggeluh ibanna arah taneh ndai. Jadi me manusia si pemena. Jadi taneh enggo me leben itepa Dibata. Enggo lit saja jelas ndai kerah denga. E maka labo ibanna kita arah taneh kerah, tapi enggo me cukup nutrisi bas taneh ndai. Bagem kira-kira ras iembuskenna kesah kegeluhen e man banta. Berikutna ijadiken Dibata i bas peken e erbage-bage batang kayu si mehuli, janah buahna pe mehuli, si kerinana ertujun guna memenuhi kerina kebutuhen geluh manusia. I tengah-tengah peken e lit tura sada batang kayu si mereken kegeluhen, ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Dua batang kayu enda keistimewaanna i bas peken Eden, si la lit i bas peken-peken si deban. Batang kayu si mereken kegeluhen memang tuhu-tuhu mereken kegeluhen si rasa lalap. Sedangken batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat, lit enda kaitenna ras kepatuhen manusia nandangi Dibata. Kenca enggo jadiken Dibata peken enda ras kerina isina, e maka itepa Dibata manusia ras tempatkenna i bas peken ndai. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta sendah e me Tuhan Dibata erdahin alu ratur, bas rangka pembahasen kerna garis besar pelayanan GBKP, GBP, GBKP. Arah ogenta sendah radu ras sieteh maka Dibata si sembah kita, e me Dibata si erdahin alu ratur. Janah rikutken Job 5 ayat 17 seh asa genduari, Dibata tetap erdahin guna kiniulin tinepana. Ertina arah bahan PJJ-nta enda, iarahken kita nginget maka Dibata pe enggo erdahin alu ratur nandangi kegeluhenta, bage pe kerina isi doni enda. Alu kata si deban, tidak ada satu pun atau apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, bahkan apapun yang terjadi dalam dunia ini yang tidak ada dalam grand design Allah. E maka kita selaku kalak si tek, terlebih kita selaku serayanna, adi Dibata si tandai ras si sembah kita e me enggo erdahin alu ratur ras sikap mehuli pertorosen i bas kegeluhenta, si tuhuna lanai bo lit dalanta ngelak la erdahin alu mehuli, la erdahin alu meros ras la ratur. Kai pe latar belakang pendahinta, apai ka bas ndalanken dahin-dahin gereja, enda harus ratur ras mehuli. E maka adi sikaitken ku bas GBP, garis besar pelayanan GBKP, e me sada rumusen si ras-ras kita erbanca, ras-ras ka kita muat bagin ngukurisa ras mutuskenca guna idalanken. E maka GBP enda jadi arah, jadi kompas, ras jadi acuan i bas kita ndalanken ras ndahiken dahin pelayanan. I je enggo iban ras irumusken kai-kai saja si harus silakoken ras isesuaiken i bas konteks ingan pelayananta. Runggunta sekalak-sekalak. Banci jadi sada runggun ras runggun si deban, lain konteks ras situasi si lit ras si jadi. Tapi GBP enda jadi acuan ntah pe pedoman guna ndalanken alu ratur pelayananta secara umum, bage pe lit piga-piga hal si sifatna khusus. E maka siidah nge arah GBP pe icidahken kai langkah-langkah tahapen bas pelayanan. La ia sekali ngasak ras jumpa tengah kerina, tapi ertorosen, kai lebe jenari ku ja arah pelayanan bas GBKP enda selama 5 tahun ku lebe enda. E maka tema PJJ-nta Tuhan Dibata erdahin alu ratur arus min teridah arah kita ndahiken dahin pelayanan si enggo iampeken man banta selaku ngawani perpulungen bage pe selaku serayanna. Ratur pendahin Dibata e ninta, nce kita la ratur erdahin, megembur ras melket man burihen temanta e lalap kai si nidahiken kita. Uga me ning kalak tek nandangi pendahin Dibata si ratur, adi kita pe teridah la ratur. E maka bas pendahinta si ratur, dalanken keputusen persidangan gerejanta e pe alu konsisten, dalanken kai si arah GBP enda, bage pe pendahinta sekalak-sekalak. Adi sidahiken alu ratur labo erkiteken ise kita, tapi erkiteken Dibata si tandai kita, enggo leben cidahken pendahinna alu ratur. Dage kai hal-hal si konkret si banci silakoken lebe guna kiniraturen bas pendahinta sekalak-sekalak. Pamana i bas erban usulen program ras keputusen-keputusen program gereja, si bas kita bas persidangen ipesikap alu mehuli. Iukuri lebe bas tim seksi, lanai gelah enggo lit, lanai terjeng rutin ras copy paste tahun ku tahun. Sebab lit kecenderungen kai pe tema besar pelayanan gerejanta secara sinodal, program kerja bas kerina bidang e saja lalap secara rutin. Lanai kita nggit latih ngukurisa kerna program pelayanan si kreatif ras inovatif. Kai si enggo siputusken sidalanken, janah imonitoring ras evaluasi i bas waktuna. Si peduaken, enggo kita banci on time bas kerina dahin pelayananta, subuk i bas kebaktin Minggu, PJJ ras PA-PA ras kegiatan si deban. Si peteluken, lit persikapen si mehuli i bas dahin-dahin kerja-kerja si mbelin bas gerejanta. Lanai silakoken alu meros ras gelah enggo lit. E maka siban tekadta i bas kita er-PJJ enda, gelah Dibata dahin alu ratur, e pe teridah min arah Dibata si nampati kita selaku serayanNa bage pe ngawani perpulungen ndahiken dahinNa alu sikap ras ratur. Dibata masu-masu kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pasu-pasu kataNdu, pengasup kami ndalanken kebenaren kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus toto kami. Amin.